Lamdam Asida Kundaminariba Yelhomi Furup Singi, Marakta Cultural Exchange Tounarabadi, Henna Nungsi Chanana Leiminnaba Ngamgani Henna, Yelhomi Furuki Secretary General RK Bijayalaxmi na Fongdokre, Ngasi Maleng Mafang putting the World Indigenous Peoples Day gi Thoram Pangthok Nabagum, Manipur da so Mafang Kayada Pangthok Nari, MSFDC da Yelhomi Furup na Sinduna, International gi Team da Indigenous Peoples and Artificial Intelligence Defending Rights Shaping Futures amadi local team dana Unity Through Cultural Confluence and Shaping Future the Pangthokhiba World Indigenous Peoples Day 2025 ki thoram pangthokre thoram aduga mari leinana Yellow Voice haiba newsletter amasu phongkhibaga loinana lamdam asida khundaminariba tongan ba yelhomi furup singna saruk yaduna makhoi gi oiba natki jagoi ise singsu utuna amatoina nungsi chanana Leiminnaba wakhalon sagatki RK Bijayalaxmi na makha taraduna lamdam asida lairiba yelhomi furup singasi amaga generation gap laikhiba maramna London naba amadi pukchel khoijen naba watliba si cultural exchange townaduna amuk khanna nungsi chanana Leiminnaba ngamlagani aikhoigi haurakfam amatani ipa ima amatani haiba wakhalonda tona tinaraba matamdata wakhal tanadriba kaya asi kokhan bangamgani yelhomi furup nangasi fawbada workshop amadi seminar kaya district singda pangthoktuna yelho furup singbu punsinduna nungsi chanana Leiminnaba lamdam ama Puraknaba ngasi fawbada hotnaduna lakli haiki. Akoigi yellomi purup ki akoigi MN objective se akoigi punna himinaba aduga akoigi cultural exchange program se akoi yam tuina tawjara matungda akoigi ichilinau singi marak sida akoigi trust deficit leba akoigi communication gap leba akoigi hanadagi akoigi marakta generation gap su legre aduna akoigi sigi mayam se akoigi yellomi purup na semjariba furup mayam se akoigi Manipur da yauriba masing de ipanjara roige indigenous oiba loinama akoi sida yaure ngasagi akoigi marakta akoigi ancestors je akoigi haurapam je amatani akoigi forefathers je amatani habase akoigi ngasagi amana amagi masak khangnaramdaba mayam se akoina akoi dinaraba tonaraba matungda akoigi marakta misunderstanding leba mayam se loinama akoigi diminish tawrokpa haitare please bonding mayam ama trust deficit leba mayam se